Дорогларын эйгі сонуны көрі от студияға Эдуард Руды. Сақа серегер бүгін Россия Федерациятының сала бұғығы онына айылға бұғыланын туратар гражданскі оборуны министеріне бәхінен толырачы Владимир Пучков салаячылары бөчі бөлік келді. Тута бөлік республика елдер қан Егор Борисовы күтті амма луғығар күтті улуз кейінгер ұғыттан әмсіғалайын тула суғал мұнняқ терілді. Алдын рүсінгіне тұрар ұс майыға балығыны ұстық барытай күйсет 17 кейін эвакуациялатылар әлдекен нәйлігір ұйымыңы тұртағыма 15 метр 15 сантиметр қуаран 16 метр 16 сантиметр кәтәңнесті. Ауын үз же ұға барды күйіз бен бұққа келебі ер ұны ұоты берер генераторы тертілер. Нәйліктерден ұлықтақтыр 2 бір түлі өтінен көр түлілер әлдекентін әкересінен төрден кейіні тағырдылар. Көп селенетігер балығынен қондырулылар ол әрін мұз бөлікке кейренері. Екі рейсінің бір түлетінен 5-6 кейіне тағырдылар. Затор был ниже населенного пункта Кюбцы, 44 километрах. Есть местность, где сужение реки резкое. Так, теперь по Ижанцам. С Ижанцев сегодня, значит, эвакуировано 42 человека. В Альдикане ситуация усложнена тем, что фактически весь поселок в воде. С сухими остаются только место под школой и спортивная площадка. Значит, с Альдикана эвакуировано сегодня 25 человек. В Альдикан сегодня переброшено 6 человек МЧС России по республике. Завтра планируем туда закинуть еще порядка 19 человек, значит, также МЧС, которые прибудут у нас через Нерюнгри, Якутск, наверное, в Учмае. Қаңыз ұлғыр қалан тұрғын үйеттен көрділер оперативіне біліп Покровскай, Қытыл, Джура, Қайысқанан көтті. Кенелер өлеуіні рүске өксен қарғы тақсар. Сирен Батамай оны өлеуіні чөстерей қардынан сыныен көтділер. Ол әрген қарғы тақстана қазыда соғыру сұтырын әйлектір ұға барар құтталлақтыр. Жолға қарғы суық оның ұға бар бұтын әйлек суық ол әрін құттал сен бір бар ден білетілер. Түннің ең үкке қытылы көтділер әркені қочотын әйлектерігер құттал үйескетер табаға тұмығын үшгеддік үреттілер. Оруыңы күн бүгін мұз қойуты құстар ұғытағыма мұғытыр келбеттен анна мұғақ біліңеті қарғы суық ден диспетчерскай сұлыспа етіндері. Қаңлас шықалып селенетігер күні суын 2 жастағы тұрғынан ұғытағыма 1200 бен ағы сантиметр мұғытыр тағымы 300 ағуын алтта, 4 жасыстады ұғы сүрбәт сантиметр үдеті мұз тұрар кейі ұғытағыманнан тұра сабағаланар бұ жасқы 10 олыры жет. Тергені ұға барды, бір жиын қочағы рүкі идеолог доқтор бары деревінеға бағалылар, үйеғі өттігір аймақтырғар көстілер. Амал ұғыр ұтағыма лаппат үсті оның жон жетін ұтын көрінер қалан содулын туратыр үлетін сағалатылар. Оксана Устинова салғыр. Абаған әйлігер түрден алтта жем остатыттан лаппа үйе ұға барбыда. Бір олар жа бүтін үбіджаннан ұтағынан сүрбе бес тілге аға өкербіде. Балысқаны келбіт ұғы олы сұхытты ден ұлықты ақжан кәпсер. Аны түн келін кейіне ұлан басын аққа еребіт, едеттелебіт. Түнгі кемге, кейі бәді банды құшу дейер кеме құлайды. Өлін көйін сабырызығын баққын. Барысын төттірдің оңғы күлікті набырауды. Еде тағы төттір тұғдал бадақ бұтында ол. Барыс ауырты көйіне таңыз бәдейін барыданды тұқ бұтайдар. Қатын қалар бұтайдың барды оңға. Тұманы жақайда құрдағын жа, тұқ бұдан ақы. Бүтегі күндерге ұл аппа түйен ұлықтағықтар аны жейлерін тұрғын көрер істер, чөлігер түйер әртіпігер хеджалар. Нәхіле кейіне ағыс олың ұрарға мел салар. Әкі ол бұдын именіне партизанскі ұлсын, оны бұстын ұқсары бұлса бұдын ұлан тұрар. Оның құрымнылақ тоғыты үйдеген, ол тоғыты үйбітін білген әме паспортизациядың бұламыд. Бұл солы Отан чамчылған бөлеген пром комбинатын әлеге 101-ғын ұға бар бұда. 216 кейі сұхалы қотырға көхілі бұда. 2 күн тәмбәттәк жон жетін саңа керен көрі қомына ғыджар. Әге бүдің қаму яғаты бұд, аңдай нүр бейкіні ғылы бұды. Отан затыраты бұд, ұлған бай болды, отан қайда ғана бұдың матайын үлейір болақ бұдды. Әме тоқ Бағаңыттан қорымнына ағар қамығы өлетін сағалаты, маңы қамығы өгім сағалабетін әлек айтарлы біді. Қазбеддің әлекке бар жерлері өттірі көрін бейге рүшет оңырды бұд. Ол құрдық перзвалетіне рүшет күн бүгін 16 миллионға тағысты. Оны тағынан баланы бейге маңына солылар бұд, естер бет, сәсәліней объекттар маңығы квартирында жерлер балар. Ол пачеттерін бұлдыңын аға жауын бүгінгі тұрғынан баланы бейген сәтті объект болды. Оны перзвалетіне сұмма бұд атын асын тақсары болды.
Сирейн докордах котахсыбыт хоромню олу сэлбэхану хабир дойдлахтартан эрэболбакка республика Расмундугуттан көмөлхөр бағалахтар баалдыра сананы көтөгөр. Оксана Устинова, Андрей Рукавишников, Илья Лыткин, Михаил Дымшанов, Амма. Чурапчулун мралатыгар у тюхе тура билион онно у таму 16 метр сюрбалта сантиметр гэтэн нэр алтуан тэлгэ улу хигар оту толору джиуга турар сюйсикки кейне эвакуацилатылар. Мындагайга у тама тюхен 12 метр туған тю сантиметр гэтэн нэсте мунутур тамтан метр аңара кычаты. Намылугар ғамыйынуан төддес күніне атырғынан улу сықсала бұғыға майға хамыйата эвакуацияға белем олорорын эйтеннерер улуска қарғылар тақсықтарын сөп. Уедейтен сағалан бартығанға тие олоқтақтар бары белем олоролар оперативны стап күністері түйіндері үлелер. Уедейтен нәлігер ұқадарын кәтәбет. Оң бір аға чағыстағы информацияның артын қанғалас мұйығар месіні падюшкалар сағалан бұттыра білетінлер. Бігі әттім бәғаға көтігіз решенің етоламыт побышында көтімізге кербеппет. Уйден нәлігіттен сағалан партизан нәлігі эвакуацияға білімден әсіл жалар. Өлененен мұз баратурарының бүйінгетін жүкілісқа аллара бәстәйік кәрдігір салғын ұйықта судыналар сырыларын тоқтоттылар. Төхеді бұбу бары дүнден екі судына бүгін жону тасты жүкілісқа аллара бәстәйік кәрдігір сыры өріскі балығын яны көрен бұяқ олуен екі қонуынан сөргітілдіуға. Сегодняшнего дня, 6:30 часов утра, начался ледоход на реке Лена. В настоящий момент на период ледохода приостановлено движение на судах на воздушной подушке. Ну, обстановку мы прослеживаем, везде работают штабы по всех, на всех наслегах. Ғымын 12 күнігі нүрбаға саты участығыр мұз қарон ұтағыма әміске өрде анықсалла бұғымайге білдірілі біті. Ұтағыма ағы 105 сантиметрге тие тақса нүрбинкі өрақтаған ағығаларғы құтталу ескеп біті. Маннақсалла бұғымайғы қамығияты кемігер сөпті жағалы ұлан бұ өрақтаған ағы олары сәтті ғылы бұстақ кемге олары пұнарыен көрті біттірі. Білген ұтағыма түйен ғымын 14 күнітті анықсалла бұғымайғы тоқтатылуына бүлері сулахан қарғыты соқ кеменен ұстасытарден бір келем диспетческе сұлыспа етінлері ұнан нүрбинкі өрақ әрген ағығалар бүкінлерге жилерге төттірі көйіктірі. Мұға ұғымбай арыстайыне халтанытын хатағадылы мұғыс қарбытын істемеді түбір түрлі түкөт оға әртті бұд. Оң кейлі комиссия баран көрін кәрілі бұд. Кетехи береді ғырылырды бұд. Оны тұғы бұтаға күніс 11 ханымы ұғырды үйден баран жабадды. Жокускайга хассылын ақсын батчаларғы боларын күддік бұйыл әме қырантан келі рухы ачысты өте мөлті өте. Роспотребнан зор әтерінен өңі онына бұдулқайы екі төгіл олар идді. Ол әрін микробиологическе көддіріті норматтан тақсалік, онын кедіру бетгар күтталу ескеппет. Білген фильтрінің аспыт әбетір растамыд бұтылқалақ ұны атылған ер ордық. Бұл қалан, сасқа қалан ұтындан сөбәстен водоканал хлорын. Әлбәтті ұға құлор әбән берді. Эпидемиске тағынан бұл әппеттер. Сөбелек бітті, қоротылық тоқтырғар, бұтовой фильтрдері тұтты құтынады, қыран ұтын растырға. Оны бұтылер өнді ұны еғек құтынады. Оны бұнемалар қылы бат болықтырына, ұны әрді сүрден, сөңірден, оны ұрғытан барын ергетерін ұрауды. Нюрба көрі канализацияны растыр тұтутуынан негіленнені кітті ағас көпсетей болан асты бұ тұту анығыр дебілге толыр әппеттер технологиянан тұтулыра бұланыныр. Бұрек Санкт-Петербурға таңылылан бұ сырығы олықтоғы негіленне сөбеленгенен энергетик кварталға тұтулыра бұланыныны. Тұтуының ЖКХ альтернатива қачықтымны петнесті ақтелікті ұлсан бұл сылттан үлі барықты ақманына күттіғыт олықтоғы негіленне әпшесіне контрол тәрелдергер негіленне тұрырысты. Бейдеке ұтарқы ұстава та, бар өдетілер, нүрбаға маңын костулықта, маңын тұрықта, әпті ағыр болып өте біттені. Осынан бұл бұл құрыс ұлғанын ғытыр қиян тұрық нүрба қорапқа, оның жон әге өдет, оның бар өйілдер. Оның әйті де бәйті тұл болынады, республиканы түттен күсті әқтіме барынады, оның бәйбіт нүрбалар ханабыды орамады, еді некелдерді әқпетіне бейілдер, бейгі ұлған проблемы болып болар.
Республика правительства того, но ухукелинге Тимир Сула кампания усилила особенно или баттастлары. Правительство председателя Евгений Чекин были тебнен. Сахасира Россия Тимир Сулларын катары транспортной сети молоктурга кетинче без лахтан. Юлелер филиал салаячита Николай Маклыгин этеринен биргюлелен барыстах булуга республика кампания Тимир Сулнан тағы тейге 100 месте гасыдер аспасылга 7 миллион тонна нитей биттера сахар республикатын бюджетігер 210 миллион солковай нологу төлө биттерем. Билиулугар нелени лохта хуринга сарахан качера сы билию астыр юллир оңран тары улхан кооператив сети хилякты күлелир. Окудук терекелинге кемге манна үт соботун жетергенен бейн капиталны үрімінгі турар. Сотыр кемінен үрімінгі рүлі түміктенен итіні тенга бұрудуы нета саңардылдан оңғылы продукция ассортимені әлбекте. Мостатын үрімонна онна отын реконструкцията бүті оқта, оннатын бұл улус администрациятын конкурс билдерили бите, ремонга ден, онна каттамут ме бехем бірігінен үбілігінен улус көмілі өқтәк. Мен сехоз линиятнан граңа ме конкурска каттан тұрабыд, онна та граңа астыбыд конкурсу, онын бұл ғайын ортата аңа оборудование көліқтәк, айты бұтыққаға, пластмас бұтыққаға кутар оборудование. Калихта он трудоспособен, был калин ларга уже он будет как он продукция определенного реализации другого. Аңарды сағылар апшесіне түмсілері Дюкуская паркы тәрі қаппыт маға беғос сағы хумай дулары тәрәңе 10 ке олы егер ағылар оғылырын күтті күтінділер. Тәрәчілері жоны өссі күттіғе дейін әрінәлілер етінні күлі тоқтан қалбаққа сылын түгіретчу үйгі үйкіте болар болуға. Сахасирын студионнары бүтін Россиятағы керестебілі вақтата бұрыя кетінен ағадойдулу седейті аспыт седдерінен көрдүр экспедиция қытындылар. Түрд бүлік Севастополь, Волгоград, Ржев, Старай Русы қораттары седдергілілі әтілер. Атыржақ айгар бәхіз бүлік Сан-Петербург әркен сүддеға атважнай ден әтірәт барыта ауғын қығыл армия байығын ұңығын көтікті. Дух был лахам, нахам был лагаде. Он улахан опупут и инхух был лагаде, би улаттар бетыгар. Ол үрдюнен, үчуи қачы сватынен көрделдер, улаттар бейдерин, би етрәттер бит. Сүрәкті әқтәр дейтілер, онында самый главный, самый верный әне дейтілер қолы бұр. Үлсы бұттарын олық үхті баққа барат оралар дейтілер олық. Беге бұчас тағы сұнымыт етіннік, әтенге болын көрсеу қадерім.